Endelea. Asante sana fawaidi mwenzangu. Abantu bamito bamusocho no omole. Wekanga maboko yana ligaba nakoranga nabange tolera mbora iga. Your Excellency abantu aba bamusocho muna bayikaranse ta kara iriri yatango. Your Excellency kwa iguru yani nchiratei wono mutaite to iriri ate to mai korwabo sa. Esimba ngakie gocha yakora. Nakimota geta kore kera korwa. Asere taribo. Bayenge ba temba gabana zera beka ko yurega. Wasi Your Excellency ga kitoto tiga. Ne tua ntunto le tayare go twerwa. Ntogo tweru to bekera ini. Ege to kende gya kabere. Mama etengo mo president yoito Dr. William Samoei Ruto na chabe gaiga. Mama etinga go chara. Ekere agochaga mama etenga ntobwate omochumbe oito ogaiga ngakiakorokwa Anthony Kibagende taribo ntobwata ba MCA baitoga mno mheshimiwa Vincent taribo igogo ikabara ibaito pakomo gabara noale ekera abageni baito bagocha nabara ibaito baga basikwe taribo Wono muna nate nini ganate biringo mheshimiwa Anthony Kibagende nonye taya no mochumboga wikatomo anche na inde tomo sike taribo igo ntori go chigwancha abantu barusiko bachakorete buraburuga emogo tebanga mutara kwana gakitwo mochumbo itara kwana turamo igunere tumanyete taribo kero mogoro mochumba atenga takwana mote ya tigo mochumbo itakwane abakaribise gekogera ninkale erino mochumbe lera aliganio mo president gochaga omogaba na aliganio mo president gochaga omo MCA aliganio mo president gocha tokoro mukutano oyoro motoere rumosoche bekanga mahoko igoronga mwanchire na botoko genda igo mogo chikoigwa abantu bali bande bataete korete buraburu mu abatebinga jachien mama ete jachien biamono sana emogo kira igo gaba no tebira abantu abo mugaso baitire mpaka banyu chisoda igo bali mote